음악 장르를 물어보시는군요. 재즈의 즉흥성이 마음을 편안하게 해줘서 좋아해요. Me pregunta sobre mi género musical favorito. Me gusta el jazz porque su improvisación me relaja. 가장 좋아하는 음악 스타일은 록인데 강렬한 에너지에 끌리는 것 같아요. Mi estilo de música favorito es el rock. Creo que me atrae su energía intensa. 팝 음악을 즐겨 듣는 편인데 따라 부르기 쉽고 신나는 리듬이 매력적이에요. Me gusta mucho escuchar música pop, ya que es fácil cantarla y tiene ritmos alegres que son encantadores. 힙합 음악의 비트와 가사가 삶의 활력을 불어넣어주는 것 같아요. Creo que el ritmo y la letra de la música hip hop dan vitalidad a mi vida. 클래식 음악은 듣고 있으면 마음이 차분해지는 효과가 있어서 선호해요. Me gusta escuchar música clásica porque tiene el efecto de calmar mi corazón. 트로트 음악의 흥겨운 리듬은 저를 춤추게 만들어요. El ritmo alegre de la música trap me hace bailar. 발라드는 감정을 섬세하게 표현해서 자주 찾게 되네요. Las baladas expresan las emociones con delicadeza, así que las busco a menudo. R&B 음악의 부드러운 멜로디가 기분을 좋게 만들어요. La suave melodía de la música R&B me hace sentir bien. 인디 음악의 독특한 분위기가 매력적이라고 생각해요. Creo que el ambiente único de la música indie es atractivo. 레게 음악의 자유로운 느낌이 좋아요. Me gusta la sensación de libertad de la música reggae. 블루스 음악은 깊은 감성을 느낄 수 있어서 좋아해요. Me gusta la música blues porque puedo sentir emociones profundas. 컨트리 음악의 따뜻한 이야기가 마음을 울려요. Las cálidas historias de la música country conmueven el corazón. 일렉트로닉 음악의 신나는 비트가 에너지를 줘요. El ritmo emocionante de la música electrónica me da energía. 포크 음악의 소박한 가사가 와닿아요. Las letras sencillas de la música folk me llegan al corazón. 보사노바 음악은 편안하게 휴식을 취할 수 있게 해줘서 즐겨 들어요. Me gusta escuchar música bossa nova porque me permite relajarme y descansar cómodamente. 최근에 괜찮은 콘서트 보러 다녀오셨어요? ¿Ha sido algún concierto bueno últimamente? 음악 축제 분위기 너무 그리운데 혹시 최근에 가본 곳 있어요? Extraño mucho el ambiente de festivales de música. ¿Ha sido alguno recientemente? 요즘 어떤 가수 공연이 인기인가 궁금하네요. Me pregunto qué conciertos de artistas son populares últimamente. 콘서트 티켓 구하기가 하늘의 별 따기라던데 혹시 성공하신 적 있으세요? Conseguir entradas para el concierto es como alcanzar las estrellas, ¿verdad? ¿Alguna vez has tenido éxito? 좋아하는 밴드의 새 앨범 발매 기념 콘서트에 꼭 가고 싶어요. Me gustaría mucho ir al concierto para celebrar el lanzamiento del nuevo álbum de mi banda favorita. 최근에 라이브 공연에서 감동받은 적이 있으신가요? ¿Ha estado alguna vez conmovida por un concierto en vivo recientemente? 음악 장르별로 콘서트 분위기가 많이 다르잖아요. 어떤 스타일 좋아하세요? La atmósfera de los conciertos es muy diferente según el género musical. ¿Qué estilo te gusta? 콘서트장에서 함께 노래 부르는 경험은 정말 최고죠. Cantar juntos en un concierto es realmente lo mejor. 이번 여름에 열리는 콘서트 중에 추천할 만한 곳 있을까요?
¿Hay algún concierto que me recomiendes para este verano? 콘서트 가는 것보다 집에서 음악 듣는 걸 더 선호하는 편이에요. Prefiero escuchar música en casa a ir a conciertos. 최근에 인디 밴드 공연 보러 갔는데 완전 신선했어요. Fui a ver un concierto de una banda indie recientemente, y fue totalmente refrescante. 콘서트장에서 만난 사람들과 함께 어울리는 것도 재미있죠. Es divertido pasar tiempo con las personas que conocí en el concierto. 음악 페스티벌에서 새로운 가수를 발견하는 즐거움도 빼놓을 수 없어요. También es imposible dejar de lado la alegría de descubrir nuevos artistas en un festival de música. 콘서트 실황 영상을 보면서 간접적으로라도 콘서트 분위기를 느껴보려고 해요. Estoy intentando sentir el ambiente del concierto indirectamente viendo videos en vivo del concierto. 콘서트에 가면 스트레스가 확 풀리는 기분이에요. Me siento mucho mejor cuando voy a un concierto. 만약 좋아하는 음악가를 만날 수 있다면 꼭 묻고 싶은 질문이 있나요? Si pudieras conocer a tu músico favorito, ¿hay alguna pregunta que definitivamente le harías? 어떤 뮤지션의 음악을 가장 좋아하시는지 궁금하네요. Me pregunto qué músico te gusta más. 살아있든 죽었든 꼭 만나서 대화하고 싶은 가수가 있나요? ¿Hay algún cantante, vivo o muerto, con quien te gustaría conocerte y hablar? 음악가의 삶에 대해 어떻게 생각하시는지 듣고 싶어요. Me gustaría saber qué piensas sobre la vida de un músico. 가장 인상 깊었던 콘서트 경험이 있다면 이야기해 주세요. ¿Podrías contarme sobre la experiencia de concierto más memorable que hayas tenido? 만약 시간 여행을 할 수 있다면 어떤 시대의 음악가를 만나고 싶으세요? Si pudieras viajar en el tiempo, ¿a qué músico de qué época te gustaría conocer? 음악가가 창작 활동을 할 때 가장 중요하게 생각하는 것은 무엇일까요? ¿Qué es lo más importante que considera un músico al crear? 가장 좋아하는 악기는 무엇이며 그 이유는 무엇인가요? ¿Cuál es tu instrumento musical favorito y por qué? 음악을 통해 어떤 감정을 표현하고 싶으세요? ¿Qué emoción te gustaría expresar a través de la música? 만약 음악가가 아니라 다른 직업을 가졌다면 무엇을 했을까요? ¿Qué habría hecho si no fuera músico? 음악가의 노래 가사에서 가장 와닿는 구절은 무엇인가요? ¿Cuál es la línea más conmovedora de la letra de una canción de un músico? 어떤 뮤지션의 음악이 당신에게 영감을 주었나요? ¿Qué música de qué músico te ha inspirado? 음악을 들으면서 어떤 기분이 드는지 궁금해요. Me pregunto cómo te sientes al escuchar música. 만약 음악가가 된다면 어떤 장르의 음악을 하고 싶으세요? Si fueras músico, ¿qué género de música te gustaría hacer? 음악가의 삶에서 가장 기억에 남는 순간은 무엇인가요? ¿Cuál es el momento más memorable en la vida de un músico? 오늘따라 신나는 노래가 듣고 싶네요. 어떤 곡이 떠오르세요? Hoy me apetece escuchar una canción animada. ¿Qué canción se te ocurre? 기분이 울적할 때면 항상 이 노래를 들어요. 정말 좋아요. Siempre escucho esta canción cuando me siento deprimida. Es muy buena. 음악 얘기하니까 생각났는데 듣기만 해도 절로 흥이 나는 노래가 있어요.
Ahora que hablamos de música, se me ocurre una canción que te hace bailar solo con escucharla. 최근에 알게 된 곡인데 멜로디가 너무 좋아서 계속 반복해서 듣고 있어요. Recientemente descubrí esta canción, y la melodía es tan buena que no paro de escucharla en bucle. 어떤 노래를 들으면 마치 세상 모든 걱정이 사라지는 기분이에요. ¿Qué canción escuchas y sientes como si todas tus preocupaciones desaparecieran? 이 노래는 정말 긍정적인 에너지를 주는 것 같아요. 들어보셨어요? Creo que esta canción da mucha energía positiva. ¿La has escuchado? 가끔은 신나는 노래 한 곡이면 모든 게 괜찮아지는 마법이 있어요. A veces, una canción animada es como magia y todo mejora. 음악의 힘은 정말 대단하죠. 특히 기분 전환에는 최고예요. El poder de la música es realmente increíble, especialmente es lo mejor para cambiar el ánimo. 이 노래는 마치 햇살처럼 따뜻한 느낌을 줘요. 정말 좋아요. Esta canción me da una sensación cálida como la luz del sol, es realmente buena. 듣기만 해도 미소가 지어지는 노래가 있다면 어떤 곡인가요? ¿Qué canción te hace sonreír solo con escucharla? 신나는 리듬에 몸을 맡기면 스트레스가 확 풀리는 노래가 있어요. Hay una canción que al dejarte llevar por el ritmo animado, te libera del estrés. 이 노래는 마치 어린 시절 추억을 떠올리게 하는 것 같아요. 정말 좋아요. Esta canción me recuerda a los recuerdos de la infancia, es realmente buena. 음악은 삶의 활력소죠. 특히 기분 좋을 때 듣는 노래는 더욱 특별해요. La música es una fuente de vitalidad en la vida, especialmente las canciones que escuchas cuando te sientes bien son aún más especiales. 이 노래는 마치 봄바람처럼 상쾌한 느낌을 줘요. 들어보셨어요? Esta canción me da una sensación refrescante como la brisa primaveral, ¿la has escuchado? 어떤 노래를 들으면 마치 꿈속에 있는 듯한 기분이에요. Cuando escucho una canción, siento como si estuviera en un sueño. 앨범 전체의 흐름을 따라가는 게 더 좋다고 생각해요. Creo que es mejor seguir el flujo del álbum completo. 개별곡 위주로 듣는 편이 취향에 맞아요. Prefiero escuchar canciones individuales. 요즘은 플레이리스트에 개별곡들을 모아 듣는 게 편하네요. Últimamente es más cómodo recopilar y escuchar canciones individuales en listas de reproducción. 앨범에 숨겨진 트랙을 발견하는 재미가 쏠쏠해요. Es divertido descubrir pistas ocultas en los álbumes. 단독 곡으로 듣는 게 집중이 더 잘 되는 것 같아요. Creo que me concentro mejor escuchando canciones individuales. 앨범은 아티스트의 의도를 파악하기 좋아서 선호해요. Prefiero los álbumes porque son buenos para entender la intención del artista. 가끔은 앨범 전체를 정주행하며 감상하는 것도 괜찮죠. A veces está bien escuchar todo el álbum de principio a fin. 개별곡만 듣다 보면 아티스트의 다른 매력을 놓칠 수도 있잖아요. Si solo escuchas canciones individuales, podrías perderte otros encantos del artista. 앨범은 분위기를 조성하는 데 탁월한 것 같아요. Creo que el álbum es excelente para crear ambiente. 개별곡 위주로 듣는 게 시간 절약에도 도움이 되네요. Escuchar canciones individuales también ayuda a ahorrar tiempo. 앨범의 완성도를 느껴보고 싶을 때는 꼭 전체를 들어봐요.
Cuando quieras sentir la integridad del álbum, asegúrate de escucharlo completo. 단독곡으로 듣는 게 스트레스 해소에 최고예요. Escuchar canciones en solitario es lo mejor para aliviar el estrés. 앨범은 마치 하나의 영화를 보는 듯한 느낌이에요. El álbum se siente como ver una película. 개별곡만 듣는 게 요즘 제 스타일과 잘 맞아요. Escuchar canciones individuales se adapta bien a mi estilo últimamente. 앨범의 콘셉트를 이해하는 재미가 있어요. Es divertido entender el concepto del álbum. 노래방에서 주로 부르는 곡은 뭐예요? ¿Qué canciones cantas principalmente en el karaoke? 가장 자신 있는 노래 한 곡만 꼽으라면? Si tuviera que elegir solo una canción en la que confío más, 어떤 노래를 부르면 분위기가 좋아지나요? ¿qué canción cantas para animar el ambiente? 노래방 가면 꼭 부르는 노래가 있나요? ¿Hay alguna canción que siempre cantas cuando vas al karaoke? 최근에 노래방에서 뭐 불렀어요? ¿Qué canción cantaste recientemente en el karaoke? 혼자 노래방 가면 어떤 곡을 선택하는 편이에요? ¿Qué canciones sueles elegir cuando vas al karaoke sola? 친구들이랑 노래방 가면 주로 뭐 불러요? ¿Qué canciones suelen cantar cuando van al karaoke con amigos? 가장 좋아하는 가수 노래 중에 노래방에서 부르는 곡은? ¿Cuál canción de tu cantante favorito cantas en el karaoke? 노래방에서 스트레스 풀 때 부르는 노래가 있나요? ¿Tienes alguna canción que cantas para aliviar el estrés en el karaoke? 어떤 노래를 부르면 다들 같이 따라 부르나요? ¿Qué canción cantas que todos cantan juntos? 노래방에서 삑사리 안 내고 부르는 곡이 있나요? ¿Hay alguna canción que puedas cantar en el karaoke sin desafinar? 가장 오래전에 불렀던 노래방 애창곡은 뭐예요? ¿Cuál es la canción de karaoke que cantaste por primera vez? 노래방에서 부르기 쉬운 곡 추천해 줄 수 있어요? ¿Puedes recomendarme canciones fáciles de cantar en el karaoke? 가장 신나는 노래방 노래는 뭐예요? ¿Cuál es la canción de karaoke más emocionante? 노래방에서 분위기 전환할 때 부르는 곡이 있나요? ¿Tienes alguna canción que cantas para cambiar el ambiente en el karaoke? 음악 하나만 들을 수 있다면 저는 아이유를 선택할 것 같아요. Si solo pudiera escuchar una canción, creo que elegiría a IU. BTS의 노래는 제 삶에 너무 깊이 스며들어서 평생 들어도 질리지 않을 것 같아요. Las canciones de BTS están tan profundamente arraigadas en mi vida que creo que nunca me cansaré de escucharlas. 만약 딱 한 명의 아티스트만 선택해야 한다면 블랙핑크가 제 마음속 깊은 곳을 울리는 것 같아요. Si tuviera que elegir a solo un artista, creo que Blackpink es quien resuena más profundamente en mi corazón. 제게 가장 큰 위로를 주는 가수는 태연이에요. La cantante que me da más consuelo es Taeyeon. 평생 그녀의 목소리를 듣고 싶어요. Quiero escuchar su voz por el resto de mi vida. 음악을 통해 세상을 배우는데 그 중에서도 지드래곤의 음악은 특별해요. Aprendo sobre el mundo a través de la música, y entre ella, la música de G-Dragon es especial. 만약 단 한 명의 아티스트에게 제 인생을 맡긴다면 선미를 선택할 것 같아요.
Si tuviera que confiar mi vida a un solo artista, creo que elegiría a Sunmi. 제게 음악은 삶의 동반자인데 그 중에서도 에이핑크는 항상 함께였어요. Para mí, la música es una compañera de vida, y entre ellas, a Pink siempre ha estado conmigo. 만약 음악이라는 섬에 갇힌다면 레드벨벳의 노래와 함께하고 싶어요. Si estuviera atrapada en una isla llamada música, me gustaría estar acompañada por las canciones de Red Velvet. 가장 좋아하는 아티스트를 꼽으라면 뉴진스는 제게 특별한 의미를 지니고 있어요. Si me pidieran que nombrara a mi artista favorita, New Jeans tiene un significado especial para mí. 음악이 없다면 삶은 밋밋할 텐데 그 중에서도 스트레이키즈는 제게 활력을 불어넣어요. Si no hubiera música, la vida sería insípida, y entre ellas, Stray Kids me da vitalidad. 만약 음악이라는 시간 속에 갇힌다면 투모로우 바이 투게더의 노래와 함께하고 싶어요. Si estuviera atrapada en el tiempo dentro de la música, me gustaría estar con las canciones de Tomorrow X Together. 제 마음을 가장 잘 표현해주는 가수는 세븐틴이에요. El artista que mejor expresa mi corazón es Seventeen. 평생 그녀의 노래를 듣고 싶어요. Quiero escuchar su canción por toda la vida. 음악은 제게 꿈을 꾸는 시간인데 그 중에서도 몬스타엑스는 항상 저를 응원해줬어요. La música es un momento para soñar, y entre ellos, Monsta X siempre me ha animado. 만약 음악이라는 공간에 갇힌다면 NCT의 노래와 함께하고 싶어요. Si estuviera atrapada en un espacio llamado música, quiero estar con las canciones de NCT. 제게 음악은 추억을 되새기는 시간인데 엑소의 노래는 항상 저를 행복하게 해줬어요. Para mí, la música es un momento para revivir recuerdos, y las canciones de EXO siempre me han hecho feliz. 그 노래 들으면 그 여름 바닷가에서 친구들과 웃던 기억이 나요. Cuando escucho esa canción, recuerdo los recuerdos de reír con mis amigos en la playa ese verano. 어릴 적 할머니 댁에서 라디오로 흘러나오던 곡은 따뜻한 온기를 떠올리게 해. La canción que sonaba en la radio en casa de mi abuela cuando era niña me recuerda una calidez reconfortante. 이 노래는 고등학교 축제 때 처음 만난 사람과 함께 들었던 곡이라 특별해. Esta canción es especial porque la escuché por primera vez con alguien que conocí en el festival de la escuela secundaria. 가끔 이 노래만 나오면 옛 남자친구와의 데이트 장면이 스쳐 지나가. A veces, cuando escucho esta canción, me vienen a la mente escenas de citas con mi exnovio. 비 오는 날, 혼자 카페에서 이 노래를 들으며 위로받았던 기억이 생생해. Recuerdo vívidamente haberme consolado escuchando esta canción sola en una cafetería un día lluvioso. 어머니가 가장 좋아하는 노래인데 함께 드라이브할 때 항상 들었지? Es la canción favorita de mi madre, siempre la escuchábamos cuando íbamos a conducir juntas. 이 곡은 대학교 MT에서 밤새도록 춤췄던 추억을 떠올리게 해. Esta canción me recuerda los recuerdos de haber bailado toda la noche en el viaje de la universidad. 처음 해외여행 갔을 때 이 노래를 들으며 설렘을 느꼈어. Cuando fui al extranjero por primera vez, sentí emoción escuchando esta canción. 이 노래는 졸업식 날 친구들과 함께 불렀던 곡이라 감동적이야. Esta canción es conmovedora porque la canté con mis amigos el día de la graduación. 이 노래를 들으면 마치 첫사랑의 느낌으로 돌아가는 것 같아. Al escuchar esta canción, siento como si volviera a la sensación de mi primer amor.
어떤 영화에서 이 노래가 흘러나왔는데 그 장면이 너무 인상 깊었어. Esta canción salió en una película, y esa escena fue muy impresionante. 이 노래는 힘든 시기에 나에게 큰 위로가 되었던 곡이야. Esta canción fue una gran consolación para mí en tiempos difíciles. 이 노래를 들으면 마치 어제 일처럼 생생하게 기억나네. Al escuchar esta canción, lo recuerdo vívidamente como si fuera ayer. 이 노래는 가족들과 함께 캠핑 갔을 때 즐겨 들었던 곡이야. Esta canción es una que solía escuchar mucho cuando iba de camping con mi familia. 이 노래를 들으면 마치 꿈속에 있는 것 같은 기분이 들어. Al escuchar esta canción, siento como si estuviera en un sueño. 피아노를 조금 칠 수 있어요. 하지만 완벽하지는 않아요. Puedo tocar un poco el piano, pero no soy perfecta. 어릴 때 바이올린을 배웠지만 지금은 잘 안 해요. Aprendí violín cuando era niña, pero ahora no lo toco muy bien. 기타는 독학으로 배우고 있는데 아직 초보 단계예요. Estoy aprendiendo a tocar la guitarra por mi cuenta y todavía estoy en nivel principiante. 드럼 연주는 너무 시끄러워서 집에서는 못하겠어요. Tocar la batería es demasiado ruidoso, no puedo hacerlo en casa. 플루트를 불어본 적은 있지만 제대로 연주하지는 못해요. He tocado la flauta antes, pero no puedo tocarla bien. 색소폰 소리가 좋아서 배워보고 싶다는 생각을 해요. Pienso que me gustaría aprender porque el sonido del saxofón es bueno. 클래식 음악을 좋아해서 첼로를 배우고 싶어요. Me gusta la música clásica y quiero aprender a tocar el violonchelo. 어떤 악기를 연주하는지 물어보시는군요. 저는 하프를 조금 켤 줄 알아요. Me preguntas qué instrumento toco, puedo tocar un poco el arpa. 음악에 관심이 많아서 여러 악기를 시도해봤어요. Me interesa mucho la música, así que he probado varios instrumentos. 탬버린을 치는 건 재미있지만 진지하게 배우지는 않았어요. Tocar la pandereta es divertido, pero no lo aprendí en serio. 어렸을 때 오카리나를 불면서 시간을 보냈어요. Pasaba el tiempo tocando ocarina cuando era niña. 베이스 기타 소리가 좋아서 배우고 싶다는 생각을 자주 해요. A menudo pienso que me gustaría aprender porque el sonido del bajo es bueno. 가끔 우쿨렐레를 튕기면서 노래를 불러요. A veces toco el ukelele y canto. 트럼펫 소리가 너무 좋아서 배워보고 싶어요. El sonido de la trompeta es tan bueno que quiero aprender a tocarla. 콘트라베이스는 크고 멋있지만 배우기가 어려울 것 같아요. El contrabajo es grande y genial, pero creo que será difícil de aprender. 음악 스트리밍 서비스는 편리하지만 음질이 조금 아쉽다는 생각이 들어요. Los servicios de streaming de música son convenientes, pero creo que la calidad del sonido es un poco decepcionante. 스포티파이나 애플 뮤직 같은 플랫폼은 새로운 음악을 발견하는데 정말 도움이 되죠. Plataformas como Spotify o Apple Music son realmente útiles para descubrir música nueva. 개인적으로 음반을 소장하는 감성을 따라갈 순 없다고 생각해요. 스트리밍은 간편함만 있을 뿐. Personalmente, creo que no se puede igualar la sensación de poseer un álbum físico, el streaming solo ofrece comodidad. 요즘 젊은 세대는 대부분 스트리밍 서비스를 이용하는 것 같아요.
당연한 시대 흐름이죠. Creo que la mayoría de las generaciones jóvenes utilizan servicios de streaming hoy en día. Es el curso natural de los tiempos. 스트리밍 서비스의 추천 알고리즘은 때로는 너무 정확해서 무서울 정도예요. El algoritmo de recomendación de los servicios de streaming a veces es tan preciso que da miedo. 음악 스트리밍 서비스 덕분에 다양한 장르를 접하게 되었어요. 정말 고마운 존재예요. Gracias a los servicios de streaming de música, he podido descubrir una variedad de géneros. Son realmente valiosos. 스트리밍 서비스의 플레이리스트 기능은 친구들과 음악을 공유하기에 아주 좋죠. La función de listas de reproducción de los servicios de streaming es muy buena para compartir música con amigos. 음악 스트리밍 서비스는 음반 구매 비용을 절약해주지만 아티스트에게 돌아가는 수익이 걱정되기도 해요. Los servicios de transmisión de música ahorran el costo de comprar álbumes, pero a veces me preocupa las ganancias que reciben los artistas. 스포티파이나 애플 뮤직의 오프라인 재생 기능은 이동 중에 음악을 듣기에 정말 편리해요. La función de reproducción sin conexión de Spotify o Apple Music es muy conveniente para escuchar música mientras te desplazas. 음악 스트리밍 서비스의 인터페이스는 사용하기 편해야 하는데 가끔 복잡하게 느껴질 때도 있어요. La interfaz de los servicios de streaming de música debería ser fácil de usar, pero a veces puede parecer complicada. 스트리밍 서비스의 음원수가 많아서 좋지만 원하는 곡을 찾기가 어려울 때도 있어요. Me gusta que haya muchas canciones en los servicios de streaming, pero a veces es difícil encontrar la canción que quiero. 음악 스트리밍 서비스는 새로운 아티스트를 발굴하는 좋은 방법이라고 생각해요. Creo que los servicios de streaming de música son una buena manera de descubrir nuevos artistas. 스포티파이나 애플 뮤직의 팟캐스트 기능도 유용하게 사용하고 있어요. También estoy usando útilmente la función de podcast de Spotify o Apple Music. 음악 스트리밍 서비스는 음반을 보관할 공간이 필요 없다는 장점이 있죠. La ventaja de los servicios de streaming de música es que no necesitas espacio para guardar discos. 스트리밍 서비스의 음질 개선 노력이 계속된다면 더욱 만족스러울 것 같아요. Si los esfuerzos para mejorar la calidad de sonido de los servicios de streaming continúan, sería aún más satisfactorio. 최근에 정말 신나는 인디 밴드를 알게 됐는데 들어보셨어요? Recientemente conocí una banda indie realmente emocionante. ¿La has escuchado? 새로운 음악 스타일을 찾고 있는데 혹시 추천해 줄 만한 가수가 있나요? Estoy buscando un nuevo estilo de música. ¿Hay algún cantante que me puedas recomendar? 요즘 플레이리스트에 꽂힌 노래가 있는데 분위기가 정말 좋아요. Hay una canción que me tiene enganchada últimamente en mi lista de reproducción. El ambiente es realmente bueno. 음악 취향이 비슷한 것 같은데 서로 좋아하는 아티스트 공유해 볼까요? Parece que tenemos gustos musicales similares. ¿Deberíamos compartir nuestros artistas favoritos? 최근에 알게 된 보컬의 음색이 너무 매력적인 싱어송라이터가 있어요. Hay una cantautora que conocí recientemente y su tono de voz es muy atractivo. 새로운 앨범 나온 가수가 있는데 꼭 한번 들어보세요. Hay un artista que ha lanzado un nuevo álbum. Definitivamente deberías escucharlo. 후회 안 할 거예요. No te arrepentirás. 요즘 계속 반복해서 듣는 노래가 있는데 같이 들어볼래요? Hay una canción que he estado escuchando repetidamente últimamente. ¿Quieres escucharla conmigo?
음악으로 힐링하는 시간인데 혹시 요즘 즐겨 듣는 곡이 있나요? Es un momento para sanar con música. ¿Tienes alguna canción que te guste escuchar últimamente? 최근에 라이브 공연을 봤는데 실력이 엄청난 신인 가수가 있었어요. Recientemente vi un concierto en vivo y había un nuevo cantante con una habilidad increíble. 새로운 음악 플랫폼에서 추천해준 아티스트가 있는데 취향에 딱 맞았어요. Hay un artista que me recomendaron en una nueva plataforma de música, y encajó perfectamente con mis gustos. 음악 관련 유튜브 채널에서 좋은 가수를 많이 발견했는데 같이 볼래요? Descubrí muchos buenos cantantes en un canal de YouTube relacionado con la música. ¿Quieres verlos conmigo? 최근에 친구에게 추천받은 밴드가 있는데 완전 제 스타일이에요. Hay una banda que un amigo me recomendó recientemente, y es totalmente mi estilo. 새로운 음악을 들으면서 기분 전환했는데 혹시 좋아하는 장르가 있나요? Cambié mi estado de ánimo escuchando música nueva. ¿Tienes algún género favorito? 음악 페스티벌에서 알게 된 가수가 있는데 에너지 넘치는 공연을 보여줬어요. Conocí a un cantante en un festival de música, y dio una actuación llena de energía. 최근에 우연히 들은 노래가 있는데 가사가 너무 와닿았어요. Recientemente escuché una canción por casualidad, y la letra me llegó mucho al corazón. 음악 축제 제일 좋아하는 거 있어? ¿Tienes algún festival de música favorito? 어떤 음악 축제가 가장 기억에 남으세요? ¿Qué festival de música recuerdas más? 축제 분위기 너무 좋았는데 혹시 추천하는 축제가 있나요? El ambiente festivo fue muy bueno. ¿Tienes alguna recomendación de festivales? 가장 인상 깊었던 음악 축제는 어디였어? ¿Cuál fue el festival de música más impresionante al que fuiste? 음악 축제에서 가장 중요하게 생각하는 점이 뭐야? ¿Qué es lo más importante que buscas en un festival de música? 축제 가서 신나는 노래 들으면 기분이 좋아. Me siento bien cuando escucho canciones animadas en el festival. 이번 여름에 갈 만한 음악 축제가 있을까? ¿Hay algún festival de música al que pueda ir este verano? 음악 축제 티켓 예매는 언제부터 시작하는 거야? ¿Cuándo comienzan las ventas de entradas para el festival de música? 축제에서 좋아하는 아티스트를 실제로 봤을 때 느낌은 어땠어? ¿Cómo te sentiste al ver a tu artista favorito en el festival? 음악 축제에서 가장 좋아하는 음식은 뭐야? ¿Cuál es tu comida favorita en el festival de música? 축제 가서 친구들과 함께 즐거운 시간을 보냈어. Me divertí mucho en el festival con mis amigos. 음악 축제에서 새로운 아티스트를 발견하는 재미가 있어? Me gusta la emoción de descubrir nuevos artistas en festivales de música. 축제 분위기에 흠뻑 빠져서 춤추고 노래하는 게 좋아. Me gusta bailar y cantar, completamente inmersa en el ambiente festivo. 음악 축제에서 가장 기억에 남는 순간은 언제였어? ¿Cuál fue el momento más memorable en el festival de música? 축제에서 만난 사람들과 함께 이야기하는 것도 즐거워. También me gusta hablar con las personas que conozco en el festival. 멜로디가 훨씬 중요하다고 생각해요. 가사는 그냥 덧붙여진 느낌이에요. Creo que la melodía es mucho más importante. La letra se siente como una adición.
노래의 분위기를 결정하는 건 결국 멜로디 아닐까요? ¿No es la melodía lo que finalmente decide el ambiente de una canción? 가사가 아무리 좋아도 멜로디가 기억에 남지 않으면 의미가 없다고 봐요. Creo que no tiene sentido tener una letra muy buena si la melodía no te queda grabada en la memoria. 솔직히 가사보다는 멜로디에 더 끌리는 편이에요. Sinceramente, me atrae más la melodía que la letra. 가사가 깊이 있는 의미를 담고 있어도 멜로디가 평범하면 잘 안 들리더라고요. Incluso si la letra tiene un significado profundo, no se escucha bien si la melodía es común. 멜로디는 감정을 직접적으로 전달하지만 가사는 해석이 필요하잖아요. La melodía transmite las emociones directamente, pero la letra necesita interpretación, ¿verdad? 가사가 노래의 스토리를 완성하는 것도 중요하지만 멜로디가 먼저 마음을 사로잡는 것 같아요. Aunque es importante que la letra complete la historia de la canción, creo que la melodía es lo primero que cautiva el corazón. 어떤 노래는 가사 없이도 멜로디만으로 충분히 감동을 주기도 하잖아요. Algunas canciones pueden ser conmovedoras solo con la melodía, incluso sin letra. 가사가 시적인 표현이 많으면 오히려 집중하기 어려울 때도 있어요. A veces, si la letra tiene muchas expresiones poéticas, es más difícil concentrarse. 멜로디가 좋으면 가사를 몰라도 계속 듣게 되는 것 같아요. Creo que si la melodía es buena, sigues escuchando incluso sin saber la letra. 가사가 노래의 메시지를 전달하는 역할은 하지만 멜로디가 핵심이라고 생각해요. La letra juega un papel al transmitir el mensaje de la canción, pero creo que la melodía es lo esencial. 노래를 처음 들을 때 가장 먼저 와닿는 건 멜로디인 것 같아요. Creo que lo primero que me llega al escuchar una canción es la melodía. 가사가 노래의 깊이를 더하는 것은 인정하지만 멜로디가 없으면 아무 의미가 없을 것 같아요. Reconozco que la letra añade profundidad a la canción, pero creo que no tendría sentido sin melodía. 멜로디는 언어를 초월해서 감정을 전달할 수 있지만 가사는 번역이 필요하잖아요. La melodía puede transmitir emociones más allá del idioma, pero la letra necesita ser traducida, ¿verdad? 가사가 노래의 내용을 이해하는 데 도움을 주지만 멜로디가 감정을 자극하는 것 같아요. La letra ayuda a entender el contenido de la canción, pero creo que la melodía es lo que estimula las emociones. 영화 기생충 OST는 정말 잊을 수 없어요. La banda sonora de la película, Parásitos, es realmente inolvidable. 드라마 도깨비 배경음악이 분위기를 너무 살려주죠. La banda sonora del drama, Goblin, realza mucho el ambiente. 미스터 션샤인 OST 들으면 마음이 아련해져요. Cuando escucho la banda sonora de Mr. Sunshine, mi corazón se llena de nostalgia. 최근에 사랑의 불시착 OST를 자주 듣고 있어요. Últimamente estoy escuchando a menudo la banda sonora de Crash Landing on You. 호텔 델루나 OST는 밤에 들으면 너무 좋아요. La banda sonora de Hotel de Luna es muy buena si la escuchas por la noche. 영화 인터스텔라 음악은 웅장하고 감동적이에요. La música de la película, Interestelar, es grandiosa y conmovedora. 슬기로운 의사생활 OST는 편안하게 들을 수 있어서 좋아요. Me gusta la banda sonora de Hospital Playlist, porque es agradable de escuchar.
드라마 별에서 온 그대 OST는 로맨틱한 분위기를 더해줘요. La banda sonora de la serie, My Love from the Star, añade un ambiente romántico. 영화 라라랜드 음악은 듣고 있으면 춤추고 싶어져요. La música de la película, La La Land, me dan ganas de bailar cuando la escucho. 빈센족 OST는 긴장감 넘치는 분위기를 잘 살렸어요. La banda sonora de Vincenzo capturó bien la atmósfera tensa. 드라마 갯마을 차차차 OST는 따뜻하고 정겨운 느낌이에요. La banda sonora original de la serie, Seaside Village Cha Cha Cha, es cálida y acogedora. 영화 콜드워 음악은 세련되고 독특해요. La música de la película, Guerra Fría, es sofisticada y única. 사이코지만 괜찮아 OST는 감성적인 분위기가 좋았어요. La banda sonora de It's Okay to Not Be Okay tenía un ambiente emotivo muy bueno. 드라마 스카이캐슬 OST는 긴장감을 고조시켜줘요. La banda sonora de la serie, Sky Castle, aumenta la tensión. 영화 벌새 음악은 잔잔하면서도 깊은 여운을 남겨요. La música de la película, House of Hummingbird, es tranquila y deja una profunda impresión. 만약 노래를 쓸 수 있다면 아이유 씨와 함께 잔잔한 발라드를 만들고 싶어요. Si pudiera escribir canciones, me gustaría crear una balada tranquila con IU. BTS의 RM님과 협업해서 사회적인 메시지를 담은 힙합곡을 쓰고 싶네요. Me gustaría escribir una canción de hip hop con un mensaje social en colaboración con RM de BTS. 블랙핑크의 제니 씨와 함께 트렌디한 댄스곡을 만들어 대중적인 인기를 얻고 싶어요. Me gustaría crear una canción de baile moderna con Jennie de Blackpink y obtener popularidad entre el público. 박효신 선배님과 함께 감성적인 듀엣곡을 만들어 깊은 울림을 주는 노래를 만들고 싶어요. Me gustaría crear una canción a dúo emotiva con el senior Park Hyo-shin y hacer una canción que resuene profundamente. 선미 씨와 함께 섹시하면서도 독특한 분위기의 곡을 만들어 보고 싶어요. Me gustaría crear una canción con Sunmi que tenga un ambiente sexy y único. 혁오의 오혁 씨와 함께 인디 감성을 담은 노래를 만들어 듣는 사람들을 위로하고 싶어요. Quiero crear una canción con Oh-hyuk de Yuko que contenga sensibilidad indie para consolar a quienes la escuchen. 자이언티 님과 함께 개성 넘치는 스타일의 R&B 곡을 만들어 보고 싶어요. Me gustaría crear una canción de R&B con un estilo único junto a Zayn.T. 악동 뮤지션의 이수현 씨와 함께 발랄하고 상큼한 분위기의 노래를 만들어 듣는 사람들을 즐겁게 하고 싶어요. Quiero crear una canción alegre y refrescante con Lee Soo-yoon de AKMU para alegrar a quienes la escuchen. 10cm의 권정열 씨와 함께 따뜻하고 포근한 느낌의 노래를 만들어 겨울에 듣기 좋은 곡을 만들고 싶어요. Me gustaría crear una canción cálida y acogedora con Kwon Jeon-yeol de 10 centímetros, para hacer una canción agradable de escuchar en invierno. 볼빨간 사춘기의 안지영 씨와 함께 솔직하고 공감 가는 가사의 노래를 만들어 듣는 사람들의 마음을 위로하고 싶어요. Quiero crear canciones con An Hee-yeon de Bolbalgan Sachungi, que tengan letras honestas y empáticas para consolar los corazones de quienes las escuchan. 잔나비의 최정훈 씨와 함께 빈티지한 감성을 담은 노래를 만들어 독특한 분위기를 연출하고 싶어요. Me gustaría crear una canción con Choi Jun-won de Hanabi para capturar una estética vintage y crear un ambiente único. 다이나믹 듀오의 최자 씨와 함께 재치 있는 가사의 힙합곡을 만들어 듣는 사람들을 웃게 하고 싶어요.
Quiero crear una canción de hip hop ingeniosa con Choiha del dúo Dynamic Duo para hacer reír a quienes la escuchen. 헤이즈 씨와 함께 몽환적인 분위기의 R&B 곡을 만들어 독특한 매력을 보여주고 싶어요. Me gustaría crear una canción de R&B con un ambiente onírico junto a la señora Giais y mostrar un encanto único. 빈지노 씨와 함께 트렌디하고 세련된 스타일의 힙합곡을 만들어 대중적인 인기를 얻고 싶어요. Me gustaría crear una canción de hip hop moderna y elegante con Vincino para obtener popularidad entre el público. 아이유 씨와 함께 따뜻한 위로를 전하는 어쿠스틱 발라드를 만들고 싶어요. Quiero crear una balada acústica que transmita un cálido consuelo junto con IU.